Kurana sorongorwa gusi anamona se county ya Nyamira ni gabamenyi be county yo banyarre gwesokya abekogendera koboria oburendi gotingi wase chinsemecho asebona barokande korokyo gotogoko kwabo kubwatikana nebikore byobosagani naboigo okongusana ko obusobikore byobosagani abego gosagwana kwegati yabo nchori ase ichiro ya kebirigo amone chinsemo chinde nigo bono banyarre ko bagokwandira okuborogwe chitaya chapara ekikeirero mosunte kwene kiwa naboigo obosari obo komentekana asebamboro mugavana bwe county yo Amos Nyaribo kwene kebunanko bwatira nare nabaribande naboigo sector chonsi choborendi unenchire moyogo chakoreni obotweru ase county yo ya Nyamira kunagotomanya muri kito Fatgad Gisemba amatuko amake maega yebikorwa byobusaria imeye county ya Nyamira kogenderera kwayenekiwa egati yabo ase kejoro kya Nyabongere asenka yomongina Mary omwanza oyoboigo ore mamo mwabo omusasroti o Catholic croise e parish ya Rongisa e diocese ya Bomet ase Rita Father Dennis omwanza kuiberwa chimpata cyabo naboigo witerwa embori chinsa cyabo tuko abwase chikamera cyabo bisi cyaorogeti maiso marore omonto yomo kagotara omochioyo obotuko obwo naboigo egekorokende ase chiro ya kebirigo abwase obusaria bwabere bokwenekiwa engaki entambe bono nigo kurwase ensemo ya boda twasanga nomunyakirogo bwe county ya Nyamira Bernard Orindo kumanya ensemo yabo inakibero beretie eriogotinya oborendi mikakati mbegeta ase county Indonesia ase Indonesia unanga sene kwa tebanga ndobwati baraiba bera ase county ya Nyamira nje ngoro kubana dio na mwatimani we county bana ndo bwati onde monga ningesta yabajama ni bana wonse ase stage yonse ebegeta abantu bagoro security program bali ba make sure kumanyanga bigwira ase stage nemanye kadetenga yeko kiseme chionse because twa yeto kanyora chimbi kibinji kwero kwa chi private ngekerere private kani munda abwate bigiye private ande nere bujaji korobosa ko twa dabetenga nebe private kwekere cheste anga sekuru so that tokumanyanga ebigibige you nere non kubwatikana na yaiga nigo abana boda naboigo abamenyi banyamira bagikeirie omusunto monene ase county ya Nyamira na kumugania omugabana Nyaribo kwenekia oburabu imbore aroro erio gokeania obukebago obonge bisunte byatonyarire town stage tayoka ya kabekiro nene ntambe kabisa kegima tokoranyaro mubebu oriko muinoga ntokotisa customer ningo na kebagongereti arogo tumane tugutuma ageri goteigavana itonyaribo yore ototenete buna igavana itonyamira county etorresense mo ya security taji street right chibekwe ono ndobwato mo jando buna ndo abantu bechipigipigi sajinde nonyine birogo byoga tiji street right kuruga mpaka gesiri mate nyabite gutira none stage maiga cpt street right nji ogo bole mwaba na birengo na adadere birogo ga tisi torara none abantu bakora byasara nonye nigo basabire ebitabo byoborendi Nyamira wonjokana na kera ekona erio kubekera umunyamira oborendi boisaine digaba patrol otuko kisera kyabaire baba patrol batakonye unabona kitaya niki Nyamira ntuye ito kitaya kitayikomero unabona kisese kigoseli abana bakirishukuru karwa kwenda prepsi yabaseria kitaya nikote babona mu bwekano oisho kwenda bometi barobunga ibakale kurusi kitaya iki gani ke Nyamira yito yae kitaya entu mu kito no lekame nto yato jandire security atuna security ya ota kere konade ocha tento chigocha iga Nyamira yito yansi okirange enyo uchikasi mate onsi to kwa security ekigeko gera none bibago bigwatakia abantu chingaki echecho omunyakirogoyo opoda Bernard Orindo obasemiri abasahe abo batabwati emeremo mondogoro kibaki na takonyete buna wana boda ikagera abantu bakanyora igasiba bara samungana boda moso nonye ba bakora rinde mba kwaera nandi nabo kanyora abandi mbaro baraidiro bagwa kamache ayuko make insecurity ase county ide karagero monta beira idiro gusari rwebesa akorengereria mangana yobusanye so nakinare gwachinga nabantu abara kona ko baidiro digaba make sure wali gigento bakora none gasi ya boda ndura kani unde tache tigaji jasomi ko so datia nyore genta gakora na yora nyorenga amangana yobusaria aire kinko reporter gatembe kurwase county ya Nyamira Fatgad Gisemba